fefu. Shalom. Ndra'o ira talifusö ba zi bongi andre, ufa'ema khöda daroma li Lowalangi, tuhonia imane, menyeberangi kesulitan. Hadia ba li khöda dania andre? Mangötö si lö lala-lala dödö. Nah, kesulitan. Menyeberangi kesulitan. Me hari Zuma'a ufa'ema khöda, iraono Gizera'eli me no mate Moze ba mutuyu samösa zondrönia'ö ya'ira ba we'amöi ba danö Gana'an andrö, ya'ia Yosua. Nah, me no itema fareta si otarai Zo'aya Yosua, iada'e mofanö Yosua, börö iŵa'ö, böi sa'ae radö-radö, lö khöda ba me hari Zuma'a. Seberangi sekarang. Nah, halöŵö si föföna sibai ifalua Yosua, i'ohe ndraono Gizera'eli, harus la'ötö Yoridano. Yoridano upelajari hewisa nomo nidanö Yoridano andre, bitabayangkö si mane idanoi. Yoridano andre si dunia lö talafo abakha, ha 3 mete. Abakha ya lö. Alömö niha ya. Alömö. Tebe lo nomo nyowalu. Na idanoi. Na idanoi tola la'ötö, ba. Oga mete me. Hai sababa tebe me. Onoro nyowalu, oga mete ba lawa. Memang nomo baru ko. Itu kawan malaka. Ah, oga mete kira-kira. Mana ni kami mau lupa? Ah, na falawa galo. Falawa, falawa galo buan. Sampai teterai. Ah, lahir. Terus apa senang ini, Pak, lupa gitu. Ya. Ah, na ya, oh, ya, Pak, kita jawab bagi ngecer. Wah, wah, sih. Wah, ya, ada selesai, Bang, ya, apa kabar? Yoridano, 3 mete ba abakha. Tapi ba ginötö la'ötö iraono Gizera'eli, itutunö khöda ba ayati si 15 mege. Imane, ba no falawu fefu ngöfi Yoridano, götö mbaŵa womasi. Ba ginötö da'ö hino-hino wa'afalawu nidanö Yoridano. Irugi falawu ngöfina, jadi afönu. Laperkirakan irugi 75 meter. Nah, me la'ötö idanö da'ö, tatu dengan fabölöra tebai. Tapi harus latörö. Na latörö Yoridano, tebai ofeta ira ba danö. Kena. Jadi, ba ginötö iŵa'ö khö Yosua Lowalangi, ohe ndraono Gizera'eli andre, ohe ira ba danö amabu'ula li, so tantangan föna. Yoridano. Mungkin ba ginötö andre ya'ita pun, so ni'era'era dödöda, tafati ba so Zo'aya zanolo ya'ita, da'a dania nifaluagu, irugi ndröfi 2020 andre mua, ba da'a nifaluagu, da'a nifaluagu. Tapi so kesulitan föna. Imane khöda tuho ba zi bongi andre, ta'ötö kesulitan. Ötö si lö lala dödö, si tobali wa'aba'a ba wogamö hadia ia si nifalu'ö. Loh. Hadia nifalua ndraono Gizera'eli ba ginötö da'ö? Ena'ö tola la'ötö, börö i'ombakha khöda taroma li Lowalangi, ba ginötö da'ö ofeta ira ba zinga nidanö Yoridano, terbelah dua. Tobali lala, tobali tanö sabe'e. Bakha mbaŵa Yoridano. Hadia nifaluara? Imane ba ayati si 5. Da ubaso khöda ayati 5. Ba imane Yosua ba zato, "Mi'amoni'ö, ilau sa'ae zahöli-höli dödö Yehowa ba hunömi mahemolu." Ba bahasa Indonesia iŵa'ö, berkatalah Yosua kepada bangsa itu, "Kuduskanlah dirimu, sebab besok Tuhan akan melakukan perbuatan yang ajaib di antara kamu." Si föföna sibai, oroisa Yosua ba ndraono Gizera'eli, imane, "Mi'amoni'ö ami." Ternyata, Bapak Ibu, lö tola talewati kesulitan ba aurida, na lö ta'amoni'ö ita. Moguna wangamoni'ö. Börö lö i'ila mohalöŵö Zo'aya na lö ta'amoni'ö ita. Da'ö zi tobali ba'a-ba'a Zo'aya wohalöŵö na lö fangamoni'ö. Imane mege, "Mi'amoni'ö, kuduskanlah dirimu, sebab besok Tuhan akan melakukan perbuatan yang ajaib di antaramu." Awena alua zahöli-höli dödö nifalua Zo'aya, na so wangamoni'ö fa'auri. Amin. Moguna wangamoni'ö fa'auri. He lö aŵa'aŵa wa'abölö-bölö wangandröda. Me'e ita, tatuhi danö, mangandrö, mangandrö, mangandrö. Tapi na lö ta'amoni'ö wa'aurida, lö akan fa'awö khöda Zo'aya. Börö da'ö moguna ta'amoni'ö ita. Na so nigamö-gamö dödöda, taduhugö ta'amoni'ö ita. Hadia nifotöi ta'amoni'ö? Taheta ita ba zi ra'ira'ia. Taheta ita ba zi to'ua ya'ita. Lö mohalöŵö Zo'aya, he lau-lau, mungkin so ba gotaluada andre, "Ibu Pendeta, no mangandrö ndra'odo, no mangandrö." Hana wa lö ijawab? Coba tafareso. Introspeksi diri. Hana tö niha bö'ö ifondrondrongo So'aya, hana khögu? Padahal ahulö-hulö ne irugi gosalia do moroi khönia. Na ba hana lö tefondrondrongo khönia, hana khögu lö'ö? Harus manofu dödöda, kan? Ya, ya. Hana ba si manö da'a? No mangandrö do, no mangandrö Marita, noa. Börö-börö wangandrömi ba ginötö, abölö-bölö. Hana wa lö alua hadia ia ba wangeheta ya'ita ba zi lö lalau dödöda. Tafaigi hadia börönia, tako'e börönia. Börö, lö hadia manö salua, na lö itehegö Lowalangi. Pasti. Gofu hadia salua ba wa'aurida, pasti itehegö Lowalangi. Ba so gohitö dödöda. Coba tafaigi börönia, hana ya? Hadia direncanakan lö pernah jadi. Ana-ana jadi, nana, oh, ini jadi juga. Coba ta'angeragö, hadia börönia kira-kira. Böi selalu tamani, orang lain olo-olo dödö Zo'aya. Atulö bisa, era hari Minggu tangan mai olo dödö Zo'aya di ita. Tahu ini di ita funa orang tua dong ni fuhuru dong mangadu itu. Lö cukup ha mangadu faiboro. Pertobatan itu yang lebih penting. Kadang-kadang ita asal no ta'andrö manö wa So'aya olo dödögu. Tapi lö berubah ita no göi. Imane Yosua ba danö Gizera'eli, "Mi'amoni'ö ami, kuduskanlah dirimu." Taheta ita ba zi tua ya'ita. Na asese ra'iö wehededa, taheta ita ba da'ö. Ra'iö gera'erada, apalagi ba HP andre. Memang HP andre ya, tola göi tobali lala wanuriaigö turia somuso dödö, ba wanuturu lala ba niha, tapi di balik da'ö göi, tola ifaelungu gera'era niha. Andrö na so zi so HP, ha ya'ia ba bate'i, no ma'i-ma'igi ha ya'ia. Coba mucek, hadia walunia? Hadia walu? Memang ada pada balik di HP andre. Dia ada mangandrö satua, mangandrö ae, mangihaogö pelajaran manö, böi wa. Wa khö ndraono. Na mangihaogö pelajaran ndra'ugö, ba zi so ya'aga eho. Buka HP. Tapi na ibine ba bate'e, u'ombakha'ö khö Bapak Ibu, börö ya'aga ira guru asese mace'e ba sekolah. So nituko-tukonia si lö nukha-nukha khögu. Ufatunö khö Bapak Ibu. Andrö midölö dödö, soguna ba sekolah, ya, atulö za soguna ba sekolah. Lö fefu soguna ba sekolah. Mungkin iko'e wa menalö soguna ba sekolah. Ba mungkin iko'e soguna ba gera'erania. Börö HP tola tefuta gera'era niha. Kacau gera'era niha. Kotor, pikiran jadi kotor. Ba ya falala ba ngade, na no ta'u niha gera'era ose. Apa itu? Coba belajar kita menguduskan diri, berubah. Na si falele-lele, böi falele-lele sa'ae. Sangelefi, böi mangelefi sa'ae. Na lö manö ni'era-era, si lö baga, si lö baga, si heta ba da'ö. Taheta ita ba da'ö. Itu artinya menguduskan diri. Hadia nifaluada si ero ma'ökhö. Taheta ita ba zi lö baga. Na biasania amuatada, lö omasi Lowalangi. Ta'uba. Yesu, tolong Yesu. Da'ö zabölö penting taberes keluar. Yesu, ma'andrö börö mamanö si no muku andre, tebörö di gamata, kadang-kadang lö takontrol diri. Andrö börö mamanö andre Yesu. Börö ndra'o bisa ini lebih ini, ini, ini. Nah, coba tuh benar. Ba ginötö milau fa'udu ya'o ba nomo. Mivideoku. Videoku. Barang sasesenia khöda tatu khöda na boleh, betul? Hana lu mege, bono ia. Ba coba videoku i'otarai maböbörö fa'udu me ami. Haogö faigi Bapak Ibu. Haniha zatulö, haniha zi lö atulö. Hadia börö mege wa emosi, hadia börö kira-kira. Oh, wa'ö khönia mege da'ö. Hana hulö mao ndra'ugö. Oh, da'ö wa hulö, oh, tadu ia. No uŵa'ö khönia ya hulö mao ia. Lö tasadari lö. Coba tuh, tavideoku ita nasi na ngoföna. Coba mufaleso. Tafaleso dödöda, tafaleso dödöda. Yesu aya. Alö doho-doho dödögu aya. Na omasi tafalua wa'ahakhö dödö Lowalangi, ta'amoni'ö. Kudus. Amen. Si dua, imane Yosua, Sangagö föna samambea tawöna Lowalangi. Tenga tuka wolangi. Kan baga tuka wolangi, hena zi möi tanö föna. Tapi samambea tawöla Lowalangi. No labe bakha baju lö weti-weti bu khöra dawöla. 10 goroisa. Si no isura Moze. Bakha ba da'ö labe. Ira me na talifusö, hadia geluaha dawöla Lowalangi? Tawöla Lowalangi, tabut perjanjian adalah lambang kehadiran Tuhan. Ba ginötö so dawöla Lowalangi, sindruhunia ba da'ö so Lowalangi. Eluahania, ba wangötö Yoridano, harus Lowalangi zi so khöu. Tebai ö'ötö he, lö ila molangi ba. Jadi, harus tawöla Lowalangi so khöu. Tuhan yang di depan, ba ginötö föna so Zo'aya, aman Zo'aya. Me iŵa'ö taroma Lowalangi, ba ginötö ofeta gahe zamaezaŵa tawöla Lowalangi, ba nidanö Yoridano. Tebato nidanö no mege ilau ia wangöfi, tobali tanö sabe'e, ba tola la'ötö ira Israel. Ira ama ina talifusö. Ba wohadapi kesulitan, hadia nifalua, me föna Lowalangi. Undang Tuhan hadir. Lö ta'ila taselesaikan dengan cara bahasa manusia. Itaŵa'ö, ai, ori mokefe, no ba demi buba. Toh, saya usah selesai. Lö, kefe lö ibuat niha bahagia. Meneri, labagi-bagi sembako datang. Sembako, moroi ba provinsi. Na hori bupe, masih so? So, na salah-salah. Tatu me awena wa murongo. Ya'ugö ibu e, ya'ugö e, dapat ndra'ugö. Na so zi lö dapat, hewa'ö tödönia. Cerita ono banua niha ndra'o. Mama kami khu. Mama jadi bawa kepala desa. Hana tödönia zi lö dapat, kan lö bö'ö. Oh, ila so zi lö dapat, ndra'o kan. Zi lö dapat. Fa'atö tödönia pasti. Harumani sa'ae. Akhirnya, so dapat, omuso dödönia. Cuma nia mena pesan, oke, na so talifusöda si lö dapat, böi khönia maif. Ya. Si lö manöndra, omuso dödönia. Mane khöda si lö sanöndra, tetangga ami, khönia. Punya cara so söndra, furimo dan musodrania. Akal itu. Ah, oke, bagi. Walau ternyata furi. Bagi, betul. Ayo, waktu dunia. Suara sauragölö. Mebe khönia fefu. Ta'andrö. No tema kawai, tabagi-bagi khönia. Oi, hana so tabula dödö. Ibu, nyoka sohi. Mate-mate kegunaan dong. Karena kita, ya, Yesus, ya. Tema sebab aku baru mau temanya. Wih, be, aku baru memang layak, mabe, abe, khö, baru memang so gaji, maka kabar itu. Ayo, so, Imane ina Charles na, sabagi sembako. Lowalangi, be, karena anak boso soalnya. Iya, tadi. Bagi-bagi dong, bagi-bagi. Ai, mana ya, usah ditorima dame, nah, ibu. Bagi-bagi dong, bagi-bagi. Terus, susah, Ibu. Hah? Oh, ya, Mas. Apa ya? Cara tadi ngomong, Ibu, ya? Oh, apa, Ran? Sama apa, Ran? Tafalo masih. Falo masih, Yesus. Mangili ba dödö. Apa mangili ba dödögu, bagi khönia sembako. Minggu kakak udah apa ibu balik? Anda mau tema ibu ina Siska, waktu bagi khönia göi pa. Lupa apa ini? Ayo deh. Ta'andrö samagöi. Hari-hari lain kan. Ada namanya omuso dödö bersama-sama. Balas omuso dödö bersama-sama, nanti beda besok khönia. Ini beda, lebih bagi ke rumah itu. Lo omuso dödö sama saya. Lebih beda ini, Hamina. Bapak Ibu, kan dulu manu Ibu Pendeta. Halo, ya. Oh, cuma mama. Sabu-sabu ni beo lagi. Igore-gore ini fona. Ah. Belajar ita sebenarnya. Mungkin omuso dödöda. Tetapi ha irugi da'ö. Hauria dödö sege. Hauri sepak bola sege bano. Ha si manö da'ö irugi wa'omuso dödö börö ngawalö nisada. Tetapi na Lowalangi zi so andrö, lö aetu-aetu wa'omuso dödö. Terus menerus. Sebako, ha sakali sara mao. Ayo, coba sida Bapak Ibu, sakali sara mao, ma sakali mao. Somasido, na sakali satu macam. Kalau somasido sebako, sakali satu macam. Siwana nitutunö ba zi lalö da'ö. Hanya otarai bözi 5, irugi bözi 10 ba zi bongi. Ha'ubagö. Ah, sebenarnya na omasido sahari zati sotare Zo'aya. Harus asis, tapi falukha ita da'ö. Na So'aya, Zofu. Ba kunjunganku asese walu. U'ofönai'ö, sinunö fangadu, sinunö fangadu, sinunö. Ise binalimu, oi pertaiga. Sinunö fangadu. Mana olifu? Sinunö fangadu, sinunö fangadu, sinunö fangadu. Waduh, sawadara ba jemaat si terus lanjut. Sinunö fangadu, ba ginötö sasuno-suno Lowalangi, Tuhan hadir. Soi, ba na ya'ia zi so andrö, tenga ifaigi-faigi. So zi tama sekola tamoda, masih ndra'ugö tohugö. Milo mege-ge mai, mai nono sakuliah. Hezo, ba Jakarta. Ira ina loki femangau apa sih kawagonia. Lolo gariti ala börökö. Ira no kan harus mengerti keadaan satua. Ira loki fene masa OSS ndra'ugö. He ma, lö samae. Bukti ke wa mati mo, we. Oh, faro dalam Lowalangi, ero-ero ha. Kau bahari bersamiku. Ah, aduh, he So'aya, he So'aya, lö be fanagu satua, So'aya, ke ya'ugö So'aya. Kesulitan dari okosiku So'aya, angandrö, angandrö ke So'aya, angandrö ke So'aya. Be fanagu Lowalangi. Ha sabalö so jalan, be musofu. Ba bisa jalannya kira-kira, ana ulahu. Udah saya bisa cara Zo'aya. Börö cara Zo'aya, ba no sabu-sabu sania, fa bö'ö. Cara Zo'aya, ba no sikola, fa bö'ö. So zi tama sekola börö zatuania. So zi tama sekola si manö tenga börö zatua. Uraso na börö Lowalangi. Tama sekola tenga börö zatua. Mana ko ada be biaya ko zatua. Börö Lowalangi. Ya, no fa börö cara Zo'aya. Tapi sama yang penting Tuhan hadir. Kalau Tuhan hadir, Yordan pasti terbelah. Ba zi lö lala dödö, na jabu tödö, lö hadir loterenya hari Minggu. Ba guna Zo'aya waduh. Zomöi, zomöi. Weh, mami, jaba corona ne. Nia ne mangalina. Weh, ina ada bakal-bakal. Aduh, ke Zo'aya. Aduh, ke Zo'aya. He Lowalangi, na so ndra'ugö ya'o ba keluargagu andre So'aya, ya'ugö zangehaogö. Na hewisa gini na ke Zo'aya ua. Na fehede si lö baga fehede na ya'o. Sebenarnya ya'o ba nomor tewe mofönu-fönu, sebenarnya. Ade iro ada bena punya ada bena zatua. Tewe mofönu-fönu ya'o ba nomor. Tesafu. Ya, ya. Tohare kafö. Biarkan Tuhan yang hadir. Na lö hadir fa'udu-udu, lö hadir mofönu-fönu ba nomo, Tuhan yang hadir. Ba na so Zo'aya ba da'ö. Ya itu step. Oh, ya itu kira. Ya ada. Oh, lo baga lo matanya. Iho lo. Ai, baku gitu. Ada. No ini ya. Ase suso. Kau kami ada no. Sapa bele. Asesua. Atulö mutuma safabela batonga. Na no ma'i khögu. I'ane. Yuridanö manö tola tobagi dua. Umahamu mane safabela kembali dua fabela, na no ma'i khögu. Da umane ina, dua fabela, atau manö tobali safabela. Ulu lebih percaya da Bapak Ibu, da umane. Na umane dua tobali safua. Emane ia lö bosi no. Padahal tenga si manö sebenarnya na so Zo'aya. Lagi osi lawa, So'aya, ba ba danga zamati khöda So'aya. Pasti bolos. Ada rugi awa, So'aya, cek utama So'aya. Utama lagi So'aya. Oh, satu. si tödö ba roma khö So'aya. Ö'ila, ba moguna khögu gefe pandemiku da'a So'aya. Ba cair khö moroi ba. Na udöna-döna PKH da'a So'aya, ba sekali sarawa. Ero manö khö ine Naomi. Ini So'aya. Na me tama, cuma me ita lö takaokö. Cuma me na awai tabalö, lö mangandrö ya Allah. Befekefu bale. Hai fai ku na betul. Yesu Kristus. Aduh. So tabai gitu. Trek. Yesus, mangubu, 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 dalam nama Yesus. Oh, ini mana kita, ini tuh hari mau. Na lafönu ya wazoni. Na ya'aga böröta na ba sorga. Begini tiwa fari ta mama, amin. Tiwa mama. Amin. Apa aja? Apa tuh baca orang itu? Karena lu percaya. Ada mana zi tebai khö Zo'aya? Ada zi tebai khö Zo'aya kira-kira? Ada, fatunö khögu Bapak Ibu. Hadia zi tebai ifalua Lowalangi? Ba wanaso sökhi. Hadia kira-kira? Hadia kasus tebai iselesai khö Lowalangi? Na lö kefe tolowai dada Lowalangi. Khö Gelia, lö'önia, fatenge wofo. Hadia kira-kira zi tebai? Coba ngadu. Baru miragu cuma nih pada sedang sulit ekonomi. Coba ada khö Zo'aya. Woi, nasa lö kefe-kefe, ma are dari ba gereja. Ada kesulitan yang ada Bapak Ibu. Si tamat sekolah, melanjut, lanjut. So masih mangalö-halö, halö-halö. So masih jodoh, Ösökha jodohmu. Lö si tebai tanö föna Yesu. Lö si tebai tanö föna Yesu. Ada jamaah si muni halö, betul. Lö si tebai. Oh, mana tebai? Na tohare mana? Ha, ayo, ayo. Ada jemaah nama lö, sasi. Rata-rata jemaah dikunjungigu so program yang ba nomo. So zomasi howoli kendaraan, so zomasi mangehaogö omo. Ada zinunöda, lö si tebai tanö föna Yesu. Bilang, "Ai, tak ono manö wa'adudu ya, Ibu." Ono ya, wa'adudu manö. So zomasi howoli kamu. Bagus, mantap. Ada nasa ni'oli. Ama lö sagopa khögu, Ibu, si no oli gana'a. Na so Zo'aya, Ama, Zo'aya Ama. Amin. Mangandrö. Mangandrö saohagölö ba wa'auri si no fa'ema khöu ba zi bongi So'aya. Otokhi ba dödöma. Abölö'ö ndra'aga. Faduhu dödöma. Ba zi lö lala dödöma. So ndra'ugö. Sampai cara keluar. Di tengah-tengah kesulitan. Kalau Engkau yang hadir, ya Tuhan, pasti ada jalan keluar. Botokhi ba dödöma ba wa'aurimu. Abölö'ö ndra'aga, ba wangamoni'ö fa'aurimu, ba wa'auri amuata si lö omasi ndra'ugö, ba mendrua manö, ba wangofönai'ö ya'ugö ba wa'auri andre. Me ba ginötö ma'ofönai'ö ndra'ugö So'aya. Ya'ugö zi kuaso ba wa'aurima, ba fefu So'aya ngawalö andrö, si lö lala dödöma, ya'ugö zoselesai khöma. Ba döi Yesu Keriso no mangandrö. Amin. Ada zi